ding makatuki, para king kapasalamatan at kayaduanan ding makatuki at ding karelang familia. Pablo and Reynalda Giao, Constantine Ples and Christopher Apimwar, Richard, Paulo, Ray and Ricardo Giao, Ocampo family, Alfredo and Alicia Kayanan, Mercy and Jeffrey Rabadon, Bong and Jasmine Minaves, Tess and Romeo Lasco, Francis Lasco, Joel and Ann Inco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack and Jimmy Inco, Nicolas and Amy Sikat, Chito and Jonalan Sang, Josefina Ramos, Antonio and Reby Sahagun, Bong and Ellen David, Rex and Arlene Laksa, Otis and Adi Laksa, Alvin Aneja, Adrian and Abigail Sahagun, Edward Miguel, Laika Dayan David, Maria, Boy, Auring, Resi, Sila, Jose, Puring, Juanito, Tess, Rolly, Bobet, Lenny and Miguel, Carlen, Sian and Luan, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Cheryl Regala, Frederick and Cheng Castro, Manuel Epifania, Doc Mike, Lisa, Marvin, Cherry, Mandrick, Micaela Liangco, Michelle and Prista Mondong, Melay and Bong Danan, Victor and Bensi David, Kennard and Anna King, Juanito, Jaime, John John, Jolly, Javier, Melchor, Clarita, Ryan and Mau David, Melody and Mike Mendoza, Santiago, Joe and Nereo Tantenco, Marilu and Rex Resplendor, Eric Dodge, Teresita Renato and Rodrigo Cuenco, Wendy, Bernald, Christian, Christopher, Cristobal, Cedric, Liza and Eleonora David, Feliciana Tubia, Oscar Bustamante, Giao family, Jam Lebria, Ralph and Hazel Manlutak, Rufina Bauge, Juanito and Melissa, Jamie Jasmine Serrano, Jerome Malig, Erwin and Erwina, Jade and Janella, May Tony and Randy, CJ Febrero, Kim and Maricar Mariano, Yuan and Marshall Mariano, Bailen Cuenco and Serrano family, Ireneo Canlas, Consolacion David, Ronnie Gatus, Ning Faharit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizalin Gatus, Jeronimo Jr. and Dina Gatus, Alan and Lisa Kayanan, Joseph and Lizelle Sapanta, Edgar Gatus, Primitivo Ponce, BNP Choir family, Arturo Sr. and Christy Torres, Avelina Salonga, Joseph Alfred and Michelle Salonga, Miguel and Michael Cuenco, Marisa and Marvin Cuenco, Almario Sikat family, Orlando Ocampo, Louie and Maricris Palad, Jeff Bautista, Maria Teresa Garcia, Eleuterio and Gloria Ocampo, Rodolfo Manipor, John Steven and Kathleen Manipor, Hazel Jade and Thea Manipor, Dean Enrique and Joy Ocampo, Sudi Grace Ocampo, Gueco Sanchez, Sotomango, Castro, Sunglao, Magtoto family, Angel Roque, Rylan Madamba, Lucila Flores, Eli and Arvin Flores, Christina Manalili, Nila Bulanadi, Basing and Baby Manlutak, Romeo and Roa Manlutak, Jose Roque, Thursday Group, David family, James Kevin Nagayo, Francis and Marlene Nagayo, Narciso and Erlinda Vergara, Willie and Lorna Vergara, Rolando and Lerma Sarmiento, Nixon and Michelle Vergara, Chato, Charles and Christine Gibbon, Marvin and Leslie Serrano, Crystal and Christian Lee Serrano, Nino Elaine Franz, Nicole, Leora, Irene and Mitch Calma, Julian Yuson, Irvin, Mark Ivan, Clay and Maria Cristina Sanchez, Julian, Jericho, Kyrie, Christy, Archie, Lani, Frances, Bevern, Jomar and John Matthew Rivera, Mark John and Draven James Pineda, Kenneth De Leon, Miguel Olchondra, Winchell and Hasmin Magtoto, Joey and Joshua De Leon, Jenver Daaca, Arlene Manansala, Aaron Trinidad, Carl Suwing, Princess Ortiz, Andrea Katakutan, Kyra Dayrit, Emerson and Kim May David, Emerito and Zenaida David, Zane and Kevin Manabat, Erica Zomer David, Marco and Zion Manabat, Santiago Pineda family, Ocampo sisters, Annie Vichelle Santiago, Paciencia Sanchez, Eileen Randolph, Joselito Sanchez, Remy Babauta, Eliza and Olimpio Cadiz, Grace and Sunny Gaza, Lilian Chopaco, John Michael and Marisa Gaza, Kenny and JL Gaza, Jeremy Gaza, Anthony Babauta, Manuel, Sylvia, and Kevin Yabut, Martin Marasigan, Ramon Kembao, Christy Kembao, Teresita Sampang, Adolfo Garcia, Edgar and Edna Santos, Edwin and Sally Santos, Jometh and Mika Navarro, Florentino Serrano, Janchan and Cory Parico, TJ and Karen Phillips, Kyla Marie, Kelvin, Antonio, and Gloria Santos, Cora and Suzette Pangilinan, Fernando, Eva Pangan, Ambo and Lala Lingan. Fiesta Committee 2022, Mok and Arlene Kayanan, Jojo and Presi Soto, Ernest and Edith Javier, Rogelio Arceo, Christopher and Annie Gomez, Alan and Maricel Arceo, Isabelita Kayanan, Edgar and Vangie Valencia, Archie and Beth Kayanan, Ernest and Vilma Macapagal, Ferdy and Wilma Kayanan, Weng and Mike Garay, CPC Santa Ursula, CPC Gawad Kalinga, CPC San Miguel, Ian, Ben, Anton, and Sandra, Julian Carl Famigaran, Clayton Gabriel Batak, Francis Isabella, Franz Calma, Luisita and Teresita Simbrillo, Josephine and Jacqueline Simbillo, Ray and Joan Jose, Rolando and Janet de Guzman, Angel Ursula, Johan and Alvin Razon, Frances Joy and Perry Anthony Ocampo, Fredelito and Fatima Judith Rueso, Eleanor de la Cruz, Jonathan and Julio de la Cruz, Titus and Anna Marie Parvo, Edgar and Regina Parvo, Con and Nelson Parvo Jr., Des and Baby David, Joylene Mateo, Christian Rivero, Jonel Mateo, Dave Reynon, Narding and Trising Bautista, Nicolas and Apolonia Ocampo, Ronel and Ann, Sheena and Benji, Laika and Henry, Randy and Leslie, Willie and Cecil Evangelista, Jake and Jamie Santos, Larry and Gloria Mendoza, Bong and Mercy Kabigting, Sheila Simbulan, Karen Dasilio, Sage Kesra Simbulan, Danganan and Tenyoso family, Joel and Desiree Dare. Carlito Timog, Michael Dirit, Ruby Jocko, Michelle De Ramos, Chris Mark Makapugay, Vince Fair, Jenna Dizon, Manlapas family, Orlando and Julie David, Jillian and Nina David, Joseph and Patricia Gonzalez, Nicole, Ethan and Gabriel, Christy Aguilar, Eduardo Sason, Francis Rovi Gosum, Emilio Gabriel, Alain Arnie Amilu Nelson, Ariel and Daisy de los Reyes, Mel Greno, Gian Jem Martina, Alison de Dios, para king kabaitan di Jarvis Bondoc, Victor Ocampo, Rosana San Antonio, Marcel Garcia, Robert James Salalila, Hazelyn Alston Torres, Mercedes Cuenco, Julie Kasupanan, Sherlyn Jacobsen, James Benedict David, para king wedding anniversary da Rodolfo and Teresita Montemayor, Alan and Jennifer Navarro, para king payapang pamaglakbe da ri Yambao family, David family. Para king makapasubaling kayadwanan di Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Shutles, Lito and Marita Paule, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emmy Lou and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Young, Dewey and Erin Remedios Venus, Derek, Chris and Liza Pineda, Nel, Arlene and Ferdy Nuki, Lita Manarang, Eduardo and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Neddy Macalino, Cherry and Simon Nathan, Leah and Ansley Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima, Dali Manluta, Jay and Chica Rayon, Abner Eugene Gosum, Ramonita and Ronaldo Bolos, Carmen Bautista, John Alfred, April Anika Aliana, TJ Castro, Randolph Latorre, John Mark Lasco, Patrick Miguel, Ian Lasco, Patrick, Janina, and Miguel Rivera, Justin and Kyle Inco, Lita Manarang, Arcel and Shangri-La Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Conrado Vista, Rain Jasper Bisda, James Benedict Layug, Betty Ong, Christian and Jesseline Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Minerva Concepcion, Charmaine and Cariza Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, Martin and Jem Palo, John Saint Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Leo and Christy Charing, Willie and Irene Castro, Raymar and Mariel Laika Manlutak, Pilar Ocampo, Maxine Chua, Ruth and Leo Chris, Ian David, Jess and Meli Soriano, Johnny and Juanita Manyalak, Rodel and Jinky Manyalak, Baby Enzo, Ryan and Sharon Morales, Jay and Christy Ducut, Zenaida Romias, Eugene Garcia, Jocelyn Heroso, Veronica De Leon, Claudia Camiling, Mercedes Alfonso, Teresa Alfonso, Rosie and Elmer Paras, Paring Paras, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Jason Reyes, Reggie Calma, Jeffrey and Jonan Reyes, Josephine and Joel Tamtanco, Rayan David, Efren and Emily Santiago, Macario and Encarnacion Pangilinan, Mark Henner and Cherry May Faharit, Michelle Ann Faharit, Arturo Torres Jr., Aldrian Aaron and Eliza Rose Kayanan, Mark Leo and Crisalin Gatus, Sena Yvonne Lazatin, John Paulo, Joanne, Edgar, and Ralph Malcolm David, Clarice, Clarita Ann Marjorie, Estelita, Angelica, Maria Angelica, Maybelline, Heidi, Erica, Jonalyn, Irvi, Mark, Giselle, fourth year BSc, Jacinta, Santiago, Mark, Maria Lourdes, Augusto, and Zenny Manluta, Shara, Diane, Shen, John, Angel, Danan, Florence de Peralta, Narciso Sr., Iluminada Inco, Beleza family, Hasley Roas, Princess Manalo, Marina Velasco, Rim Joy Serrano, Rodriguez and Manlulu family, Dr. Lance Garcia, Angela Danica, and Kathina Pineda, Charito Ventura, Christian and Jesseline Ignacio, Joshua Shamsadin, Crisalin and Jas Ignacio, Ivan and Jenji David, Arian Evangelista, Christopher Gomez, Annie Gomez, Annalisa Arceo, Roger Arceo, Alma Bolus, Nancy David, Paulita Gulapa, Lorna Cafuelon, Serafin Kembao, Aaron and Kent Manyalak. Para king malagwang kapaldanan di Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malik, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Jordana Misetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gosum, Henedina Bituin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Kate Villa, Robert David, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Marta Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusung, Lucia Infante, Ines Torres, Saqueus Meneses, Lucia Flores, Engineer Fred Menes, Karen Bautista, Erlinda Calma, Jovita Nabung, Divina and Ignacia Evangelista, Janelle Gatbonton, Esting Estrella, Francis Garcia, Arsenia Hinco, Josie Hinco, Jerry Cruz, Ernesto Mendoza, Flora Tambalo, Ken Ken Rosal, Jordana Misetti, Gabriel Regonesi, Araceli Valerio, Rita Chonco, Corazon Barbasa, Nita Cortez, Joey and Lita Tantingco, Lenny Carreon, Epifania Liangco, Melchor and Reynalda David, Tess Baging, Nereo and Joe Tantingco, Dorita Paguntalan, Severa Rivera, Bienvenida Ocampo, Juan Cauleng, Raul Mañalac, Michael Benedict Parico, Eliza Romero, Edward Manlutak, Lorenzo Camil, Kay Musngi, Josephine Calma, Jose Castro, Leonardo Kayanan, Raquel Anadon, Marcelino Lagman, Mau David, Michelle Pauline Deirit, Ligaya Deirit, Paul Castro, Rey Sela and Rona Magtoto, Emmy Sunglao, Eng Soriano, Clara Luna Roque, Mirna Roque, Evelyn Dimalanta, Ludivina Abalos, Alfredo Purisima, Angelita Dabu, Irene Usman, Elena Lacson, Irene Kiambao, Anthony Camacho, Teresita Zarasa, Edgar Cortez, Louie Gosum, Dennis Nucum, Restituto Carlos, Jane James Kevin de Mesa, Columbina Hinco, Ariel Hinco, Narciso Hinco Jr., Elia Salenga, Annalisa Angeles, Noel Hinco, Florencia Oligario, Among Tony Dumawal, Virginia Franco, Renato Saldi, Gloria and Bert Doron, Jeffrey Serrano, Linda Garcia, Florida Chan, Henry Casilian, Danilo and Araceli Sita, Norman Parbo, Cynthia Lynn Shoup, Alexia Fatima Alabastro, Mirna Dalugdugan, Natividad Ocampo, Norberta Bartolome, Edgar Gigante. Para king kapayapan ding kaladua da di Romeo, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrude, Celedonio, Cesar, Rogelio Oscar, Angela Francesca, Precious Angel, Ruben Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Ernesto, Alfonso, Gloria, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Herminihilda, Librada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George, Torres, Antonio, Victor, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Roberto, Nestor, Jess, Pascual, Mary Josephine, Efren, Hilda, Melchor, Nenita, Harolin, Joel, Lani, Carmelita, Isidro, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Allen, Teodoro Senior, Rodolfo, Abel Senior and Junior, Rosita, Nathaniel, Alfredo Senior, Adelaida, Feliciana, Macario, Marciano, Arnold, Martin, Dominica, Jeronimo, Pablo, Victor, Melquiades, Belen, Benicio, Corazon, Nicolas, Apolonia, Herminia, Pablo, Herminihilda, Victoria, Felipe, Marivic, Antonia, Rosalinda, Serafin, Marcelo, Victoria, Ernie, Justin, Mirna, Pablo, Raymundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Primo, Mario, Rosana, Archie, Pacifico, Benita, Alice, Jerry, Ruben Senior, Reynaldo, Elena, Charmaine, Saturnino, Alfredo Senior, Teresita, Roland, Virgilio, Angelita, Rogelio, Josefina, Celerina, Francisco, Federico, Rosita, Alejandra, Cecilia, Milagros, Francisco, Juan Dominga, Tarcisio, Benedicto, Arsenio, Maria, Angel, Veronica, Marciano, Estela, Marlon, Violeta, Jaime, Kiel, Kay, Julieta, Maria, Francine, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Carlos, Jomer, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Fermina, Pedro, Marcial, Godofredo, Miguel, Pasencia, Annie, John King, Corazon, Jerry, Cora, Nuring, Pido, Ronnie, Jesse, Among Popong, Pedro, Catalina, Ernesto, Milagros, Berta, Marivic, Valentino, Belen, Rosalina, Silverio, Ricardo, Romeo, Normita, Margarita, Dencio, Sabina, Lito, Francisco, Richard, Jonathan, Gilbert, Eufrasinia, Danilo, Consuelo, Cesar, Joel, Nenita, Orlando, Macario, Flora, Elpleda, Paulina, Felipe, Paul Christian, Philip Vincent, Clarita, Almario, Domingo, Epifanio, Anacleta, Emmanuel, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Eulalio, Cecilio, Irene, Josie, Aurea, Salvador, Maria, Fernando, Josefa, Alfredo, Alexander, Arnold, Angelo, Lisel, Felix, Melanio, Austin, Linda, Felix, Virginia, Joel Tubig, Karen de los Santos, Narciso, Lourdes, Aurea, Benjamin, Cecilia, Renato, Remedios, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Miguel, Maria, Juliana, Among Damaso, Bartolome Senior and Junior, Faustino, Corazon, Joseph, Norin, Ruperto Senior, Pablo, Maria Luisa, Mariet, Elvira, Emil, Juana, Rufino. Carlos, Romeo, Relly, Emerson, Guillermo, Onofre, Rosario, Natividad, Isabel, Rosario, Christian, Mateo, Maria, Pablo, Francisco, Narciso, Nicasio, Valencia, Erlinda, Segunda, Isidro, Isidoro, Barbara, Alfredo, Arsenio, Enrique, Roel, Pablo, Josefina, Eric, Teresita, Julita, Rosa Gintu, Juan, Cecilia, Jose, Virginia, Carmen, Maring, Junior, Pascual, Catalina, Ricardo, Rodolfo, Luz Biminda. Nestor, Ofelia, Elena, Pilo, Isabelita, Francisca, Ian, Christoph, Henry, Angelo, Gavin, Wayne, Ines, Maria Teresa, Maria Teresita, Lamberto, Anita, Bonifacio, Martiniano, Iluminada, Maxima, Presentacion, Alejandro, Edeltrudes, Elena, Melania, Daniel, Edwin, Tony, Jasper, Federico, Sepa, Barbara, Rosalina, Andres, Felix, Virginia, Ricardo, Eddie, Bernardo, Roberto, Agustin, Diosdado, Melanio, Elena, Corazon, Lucila, Ernesto, Jewel, Nenita, Orlando, Adriano, Remigio, Juanita, Efren, Luciano Senior and Junior, Marcelino, Emmanuel, Paulina, Fortunato, Miguela, Jonathan, Teresa, Arcadio, Beatriz, Salvador, Dolores, Avery, Rufino Senior and Junior, Francisca, Alma, Mario, Anita, Esteban, Ramon, Rosario, Enrique, Aguilar Senior, Milagros, Ignacio, Hermogenes, Concepcion, Ruben, Jerome, Ronuel, Micaela, Marcela, Ambrosio, Santiago, Maria, Magdalena, Fernando, Reynaldo, Ernesto Junior, Aurelio, Apolinar, Marcela, Jesus Senior, Jesus Junior, Paz, Alejandro, Barbara, Johanna, Antonio III, Ruperto, Shirley, Jacqueline, Eddie, Jose, Remedios, Edon, Alberto, Tito, Josephine, Teresita, Jenny, Christopher Lee, Porfirio, Constantino, Telma, Juliana, Ramon, Adriano, Karen de los Santos, Eliser, David, Nicolas, Miguela, Florencia, Maria, Macario, Jaime, Carmen, Patricia, Candido, Marcelo, Filomena, Serafin, Milagros, Antonio, Marcelo Junior, Teresita Tubil, Dante Songco, Valentino, Gerardo, Virginia, Antonio, Roberto, Leonardo, Asuncion, Arnold, Marlene, Paulina, Miguel, Victor, Jesus Gasa, Mercuria, Jose, Piping Bituin, Francisco, Abelardo, Reynaldo, Maria, Emily, Teresita, Carmen, Anita, Paz, Carmen, Apolinario, Veronica, Jose, Jesus, Fernando, Joel, Sosimo, Alfredo Senior, Maria, Catalino, Arsenia, Ambrosio, Caridad, Ricardo, Leopoldo, Maria, Jose, Ernesto, Lino, Teodoro, Maria, Salud, Wenceslao, Agapito, Arsenia, Aurea, Eugenia, Mateo, Pedro, Carlito, Juanita, Antonia, Ronnie, Avelino, Estrella, Agustin, Flora, Lynette, Abelardo, Carlito, Pablo, Narciso, Marcelo Senior and Junior, Serafin, Filomena, Milagros, Antonio, Raymond, Alan, Michael, Anthony, Maria, Macario, Mario, Edison, Elijah, Fermin, Dionisio, Dalugdugan, Nicolas, Apolonia, Pablo, Herminihilda, Herminia, Victoria, Felipe, Marivic, Teofilo, Roberto, Sama, Romeo, Rodel, Jacinto, Roda, Nonoy, Rico, Genaro, Patricio, Michael, Tim, Cornelio Mendoza, Jimmy Sason, Marina, Sammy, Gina, Osung, Biring, Juji, Bong, Dan, Jomet, John Ray, Alor, Asyong, Anastasia, Dominador, Allen, Joseph, Tito, Lourdes, Aurea, Rogelio, Tomas, Lennon, Martin, Dominga, Gloria, Andaray, Jacinto Junior, Estelita, Seferino, Ramon, Remedios, Virgilio, Jose, Carlos, Purita, Juanita, Narciso Senior, at ding sablang maldang kaladua king purgatoryo, lalu retang alang makaganaka karela. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing kapayapan manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, kabang pagsadyan tayang pagmasusyan ing misteryu ning lugud nang Kristo, tanggapan tala ring kasalanan tamu, at ipanigapu tamu king Ginu ing patawaran ampon pasiknangan na katamu. At agnan-agnan tang sabian, aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap, asukat ku sanang depat, kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agimus tibi, propter magnam gloriam tuam, Domine Deus, Rex caelestis, Deus Pater omnipotens. Gloria, gloria in excelsis Deo. Gloria, gloria in excelsis Deo. Et in terra, et in terra pax hominibus. Et in terra, et in terra pax hominibus. Sanctus solus, sanctus solus Dominus, sanctus solus Altissimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu, in gloria Dei Patris. Amen, amen, amen. Gloria, gloria in excelsis Deo. Gloria, gloria in excelsis Deo. Et in terra, et in terra pax hominibus. Et in terra, et in terra pax hominibus. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, king pamibubu ning nuan a apostol Santiago king daya na, birian mung mipabanalan ing kamumulan nang binunga ning obra ning apostol mu. Ipagkalub mu sana king ing banal a kapulungan mu, mirenan yang tetagan king kasalpantayanan a pepatutuanan niting apostol, at alang-alang mu rin king pamamilatan na, miyatdanan ya sana king maragul a lugud mu. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo king kapulungan karin Corinto. Ing anti kaniting pibandian, daralan mi ya antimo waring karing luna na nakapsa, ban makilalang masala, king anti kaniting e makanyan-kanyan a upaya, ban makilalang masala king ing Dios manibatan at e kekami. Makapadurut kekami ing miyayaliwang kaligaligan, dapot e ke bitasang mabibigu. Agyang ala keng akakit a lunas karing problema mi, e na ke man milalako pag-asa. Dakal la ring kasalang a lulupig kekami, dapot e kami bitasang kawawalan kakaluguran. Maralas kaming manasakit, dapot e ra na ke man alilipul. Kapilan man at nukarin man, daralan mi karing katawan ming maina ing kamatayan nang Jesus, ban kanita ing bie na milantad naman king katawan mi. Wa, kabang mabie kami, minganganib kami aldo-aldo king kamatayan, alang-alang kang Jesus. Ban kanita king katawan ming matbud, ing bie nang Jesus masala yang milantad. Nanu pa ta, kabang tatalab ing kamatayan kekami, gugusal naman kekayu ing bie. Dapot anti na ning atyu naman kekami ing diwa ning kasalpantayanan a babanggitan ning kasulatan, "Meniwala ku, inya sa't migsalita ku." Ikami maniwala kami, inya sa't magsalita kami naman. Ngening balu mi, king ing pangasubling mebie ning Ginung Jesus, pasublian na katamu mu namang mie, kambe nang Jesus, at idala na katamu kayabe na king arapan na. At iting sabla pawangan para king kapakinabangnan yu. Kanita kunturu darakal ing grasyang mipagkalub karing tau, lalu namang miragdag ing kapasalamatan king ikaligayan na ning Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Salbag lang bibnung tangis, mupul lang bibnung tula. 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 Inyang binalik na ning Ginu ding bihag ning Zion, balamu ari maninap kami. Kanita king sagakgak mengapnu lang asbuk mi, at ding dila king pamagsaya mi. Salbag lang bibnung tangis, mupul lang bibnung tula. Salbag lang bibnung tangis, mupul lang bibnung tula. Kanita Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo king kapulungan karin Efeso. Inya ngeni e na kayu aliwang tau o dayuan. Memalen kayu ngan kalupa da ring sablang pinili ning Dios, at galamen na kayu ning pamilya ning Dios. Metung kayung dake na ning edipisyung makatalakad babo rang pundasyun ding apostol ampong propeta, at ing batung pamuntuk, yapin kabud i Kristo. Ing kabilugan na edipisyu, misukung-sukung ya king uli na, at ding sablang dake, mayuyubug la, antimong metung a banal a templo king Ginu. Kayagum na, ikayu man kayabe kayung maging dake na, king metung a pakasautan ning Dios, king kapamilatan ning Espiritu na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Aku ing memili kekayu ibat king yatu, ngana ning Ginu, ban lumual kayu at pasipamunga karing bungang manatili. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, o Ginu. Linapit ya kanita ing asawa nang Zebedeo, kayabe na la ring adua nang anak. Dinuku yang malalam arapan nang Jesus, at inyang buring pakisabing mayap. Kitang nang Jesus kaya, "Nanu ing malyari kung asuyu keka?" Mekibat ya ing babai, "Sana pu, rening adua kung anak, paluklukan yu la mengatba kekayu, potang miras na ing kekayung pamagari." "Mekad e yu balu ing aduan yu," nganang mekibat Jesus karela. "Agyu yu kayang minum king kalis a malapit ku nang inuman?" Mekibat la, "Opu, agyu mi." "Wa, king kalis ku minum kayu pin," nganang Jesus karela. "Dapot ala yu kanaku ing upayang mamili nung ninu ing ilukluk king banda kung wanan at king banda kung kaili. Deti mangaintulid la karetang tuldua nang Ibpa ku." Inyang ding apulu dimdam da iti, mimua la karing mikapatad. Inya i Jesus inaus na lang makatipun king arapan na at ngana karela, "Balu yu king ding pekapun ding Hentil paginu la karing taung sasakupan da, at ding pamuntuk at ding pamuntuk da ila ring mapalyari buri. Iti ngeni e sukat mapalyari busal yu. Nung ing ninuman kekayu bisa yang maging maula busal yu, sukat ya sumuyu kekayu. At ing ninumang bisang maging mumunang dili, sukat yang alipan yu. Kalupa na ning Anak ning Tau a e dinatang ban pasuyu, nune ban sumuyu ya at midaun king bie na para king ikayatbus ding dakal. Mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Mayap a gatpanapun mu naman. Napun gatpanapun, inumpisa ne ning Catholic Bishops' Conference of the Philippines ing metung a 3-day online conference for grandparents and the elderly, para kareng apu at makatua, from July 24 until July 26. Bukas ing peka-culmination at mitagun ya keng piyesta dari San Joaquin at Santa Ana, pengari na ning Indung Birhen, grandparents ning Ginu tamung Jesucristo. Masanting ya timing ing second day, kaduang aldo ning parangal kareng grandparents and elderly, mitagun ya king piyesta nang Apung Tiago. Ing ausan kung Apung Tiagong matua. Uli sigurung aduang beses tayang pagpiyesta ni Apung Tiago, adua la naman deng akasanayan tamung larawan na, ing matuang Tiago at ing anak a Tiago. Ing kayanakan na Santiagong makasake kabayu, anti ya waring sundalung makigiyera, tatalan espada. Malambat ya kasing panaun, mesakup ing Spain kareng ausan dang Moros. Kabang makapailalam la kareng Muslim, balu yu mibawal ing kasalpantayanang Katoliko. Nung e la me-liberate deng Spaniards, e siguru miras ing kasalpantayanang Kristianu keti kekatamu. Balu yu ba pilan dalan a banua deng pisamban da king Spain, meging moski la? At linabas la ring siglu, bayu do atabi dening Moros a menyakup karela. Libutad na ning gera, ikit de kanu deng sundalus a Espanyol ing metung a kayanakan a Santiago, makasake kabayung maputi, kayabe de kanung linaban at menabi kareng Moros a menyakup karela. Iti ing larawan a panayan tang akit neng prosesyun keng piyestang Traslacion nang Apung Tiago. December 30, ing ausan dang Traslacion de Santiago de Compostela, anggang ngeni pagpiyestan da naman karin king Spain, king balen ning Compostela, December 30. At dakal a kuwentu reng makatua tamu kareng mengalabasan a kalamidad a delanan tamu itang Kapampangan, paramdam ya kanu i Apung Tiagong makakabayu. Ing kaduang larawan, ya pin ing matuang Santiago, lupa yang ermitanyong makakupya, metung yang peregrino. Ya pin naman iti ing panayan tang akit keng prosesyun king piyestang July 25, tutu nang piyestang Apung Tiago. Ing Apung Tiagung matua, maglakad, ordinaryu yang tau. Kalupa taya mu, mebiasa ya, melulut pangatau, pauli ning pamanuki na kang Kristo king dalan ning bie. Pero ing dimdam tang pamamasa ngeni, tungkul ya king kayanakan a Santiago. Kayanakan a agresibu at ambisyosu, magnasang mitas a dangalan, ilang aduang anak nang Zebedeo, James and John, mikapatad la ren, ay apostol. Gewa ra pang ima da ing linapit at menyawad pabor. Uli sigurung balu dang pusung mamunya ing Ginu tang Jesucristo kareng inda. Bisa la kanung mipuestu king wanan at kaili na, potang milukluk ne king tronu, king upaya, king kayarian na. Anya, pekibat nang Jesus karela, e yu balu ing aduan yu. You don't know what you're asking for. Ating kasebian king English, "Take care what you ask for because you might just get it. And if you get it, what makes you so sure that you're really going to be happy with it?" Pota akwa mu ing aduan mu. Agyang deng makatua tamu neng kai, potang makulit tamu, at pilit manyad karetang bage e da buring ibie, neng kai sabian da, "O, ikwa mu ing pantunan mu." Potang akwa mu ing aduan mu, o akit mu ing pantunan mu, neng kai imbes na matula ka, sumisi ka. Talaga namang potang anak ta pa, e ta pa balu nung nanu ing dapat tamung aduan king Apung Ginu. Maganaka ne man ing Apung Ginu e, pakiramdaman na kata ngan. Pero e na naman ngan babie ing aduan tamu. Salamat namu. Bala tamu kasi, mas matas tamu o mas marangal tamu, potang mas makwalta tamu, o mas popular tamu, o mas masikanan tamu. Anyang meging presidente na ku ning CBCP, dakal ku tinggap congratulatory note, me-promote ku kanu. Bala da rugu mitas ku sweldu. Ala mang sweldu ing obra king Catholic Bishops' Conference of the Philippines. Siguru miragdagan four times ing obra ku. Pero alang sweldu. Uling e na ke man magpari para king sweldu. Neng kai kasi makanyan ing pamisip da reng makayatu, at itang ngan by nature, neng kai makayatu tamu. Yang babayu nang pilit ning Ginu, buri nang paintindi, aliwa yang klasing kayarian ing tatalakad na. Karakal da nang kayarian a mitalakad, dapot mewala mu rin keti yatu. Ing sablang keti yatu, lilipas ngan. Saguli mu. Aku pin, balamu kinurap ku mung pilan beses. O dati-rati, totoy ku mung seminaristang saup-saup ketang meangu na bie parish priest tamu, i Apung De Leon. Aba ngeni, 63 years old na ku. Ginu ku. Karakal da nang sinimba keng pisamban na ini. Karakal da nang linukluk keng luklukan a luluklukan yu ngeni. Ala na lu. Anya siguru king entrada ning kampusantu tamu keti Betis ing makasulat, "Aku ngeni." Ika bukas. Okay. Masanting yang paganaka kekatamu ngan. Potang ing tau, paningayan na ing kayanakan na, at ala yang galang o gagawa nong pikatulan deng makatua, dapat ating sumabi kaya, "Tatanda ka rin, tumua ka rin ito." Sablang leguan kukupas. E mu paningaya ing lagu mu. Sablang sikanan, mimina. Sablang ningning, daralumdum. At nung ala tang liguran, o siyuan, o pegmasabalan keti yatu nune sarili tamu, aba, e ka pa man mete, kakalingwan da na ka. Inya siguru, maganaka ing aus tamu kareng taung mayap, marakal a makaganaka karela, agyang potang ala na lu. Lawen ye ing Ginu tamung Jesucristo. 33 years old mu ing disnan nang edad keti yatu. Pero anggang ngeni, 2,000 years later, pisasabian taya pa murin, mabie yang mabie. Lawen mo ring apostoles, ordinaryu la mung manasan. E la man ari o emperador, e la man matas a pegaralan, pero mabie la pang mabie keng panalala tamu. Pagpiesta tala. Bakit? Uling keti pa king yatu, ala lang aliwang pegnasan nune ing kayarian na ning Dios. Oneng, kalupa ta la mu, inyang minuna, inyang anak la pa, e ra naman balu pa ing pagnasan da. Itang amanuan na ning Ginung kayamanan, a e da apanako ninuman ya kanung sukat tang pagnasan. E da pa balung panintunan ing tune dangalan king mata na ning Dios. O iti ing talagang buri nang sabian ning tutua. E mu ing mikakaedad nune ing mabibiasa. Itang akit mung Ing tune maulaga, aliwa ing pasuyu, nune ing susuyu. Aliwa ing palugud, nune ing lulugud. Aliwa ing mabsi, nune ing pakabsi kareng danupan. Ing tune matas, yapin ing magpakumbaba. Ing tune mabie, yapin ing magdaun king bie na. Neng kai talagang daratang king tau, itang magumun ya kareng bage makayatu, at malili ya king pamaglakbe na. E naman balang maglakbe miraras king destinasyun da. Deng aliwa, ni e de balu ing parasan da. Karin king Europe, anggang ngeni, deng taung alang parasan king bie, deng alang akakit a kabaldugan o misyon, aba, mekad munta la at mag-pilgrimage king Santiago de Compostela, king Spain, at maglakad la. Deng aliwa, one month lang maglakad. Mamili-mili ka. Pwedeng one month, pwedeng 3 weeks, pwedeng 2 weeks, pwedeng one week. Pero e ka mamirayit, e ka sasake, maglakad ka. Siyempre, deng makatwa, patuknang-tuknang, lumakad la, potang kai painawa la pa. Okay mu. I Pope Francis, pepasikat ne ing amanung synodality. Ing simpli nang kabaldugan, makilakbe king dalan ning Ginu, kalupa nang Apung Tiago. Alalayan la deng malilili, panintunan la deng mawawala, pusanan la retang mitakid o mibagsak, saupan la retang mebiktima kareng tulisan king dalan. Ay kapatad kang Kristo, makuyad ya mu ing bie, pero ing tune alagad, e na dapat katakutan ing tumua. E ta dapat katakutan ing tutua. Keta pang minunang panaun, obsessed no ring tau king pamanintun da king sikretu ning kayanakan a e lilipas. Bisa katali, lumipas ing kayanakan. Agyang makatapilan ka magpa-opera. Agyang makatapilan ka mamayad kang Vicki Belo. E mu apigil ing tutua. Karakal da ring mignasa king sikretu ning kayanakan a e lilipas. E da ne manakit, agyang nu la pa mangaparas. Ing sikretu pala, simpli ya mu. At ya pin ing tuturu nang dalan, Apung Tiago. Ing dalan ning lugud, ing dalan ning pamagbayung bie, ing dalan ning bie alang angga. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, dinalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Pakamalan kung kapatad, i Kristo kaluguran ne ing banal a kapulungan na, antabayanan ampon ingatan ne kapamilatan ding apostol. Uli nita marap tamu kaya king mitmung kapanaligan at ngatang sumabi, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king banal a kapulungan ning Dios, ban ing Ginu antabayanan ne ampon ipanlualu ne king kapamilatan tamu, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang tau ning mabilug a yatu, ban ing Ginu pisanmetungan na la king kapamilatan tamu, king kapayapan ampon kametungan, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing kapatad tamung atyu king pamangailangan, ban ing Ginu saupan na la king kapamilatan tamu, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sarili ampon komunidad tamu, ban midaun tamung katanggap-tanggap a sakripisyu, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O Dios ning lugud, santungan ampon sikanan mi, pakiramdaman mu la ring panalangin ning banal a kapulungan mu, at pagkalub mu kekami ngeni ing aduan mi keka king kasalpantayanan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kaku at kekayung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ginu mi, wasan mu kami sanang malinis, king makakabus nang binyag ning pamailasan ning Anak mu. Ban kaniting kafiesta ning Nuan a Santiago, ing mumunang diling apostol a birian mung minalduk king mapait nang kalis ning pamailasan nang Kristo, adaun mi ya iting sakripisyo makaligaya keka. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampong matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man, O Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. Ika ing pastul ming alang angga, kapilan man e me painggulutan ing kekang kawan. Nune bagkus parati meng ingatan at panlualu, kapamilatan ding nuan mung apostol, ban keta mipanibalen ya karin mu ring talapanibala, a kekang tildu kaya, ban misundu king obra mu antimong pastul na. Uli nita kambe ding anghel at arkanghel, at kagum ding sablang upaya ning banua, daralit kami king kekang ligaya, at alang tuknang ngaming kakanta. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la, at para kekami, gawa na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa, kanitang benging mipanganyaya ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na, king pamailasa ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at kanan ye, uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie, ampon ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ampon sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan mi, O Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king metung yatu, ban miging pakilugud kambe ning kekaming Papa i Francisco, ing kekaming Obispo i Florentino, ing kekaming Obispo Emerito i Pasiano, at ing sablang pari ampon diakono, at ing sablang susuyu king banal mung kapulungan. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. Idala mu la at ding sablang meyangu na bie king pakalulu mu ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, ing Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan mung apostol, kambe nang Santiago Mayor, kambe ring sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka, king kekaban na ning panaun, apurian ampong apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. At ngeni manalangin tamung mitmung kapanaligan ampon lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan ming panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, ampon ing ligaya, mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan ampon pisanmetungan me, agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu, mantabe sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta ngening mikakametung tamu king kapayapan. Nio ing Kordero ning Dios, nio ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, at kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming banal, saupan na kami sana ning Apostol Santiago king pamamilatan na, ngening tinggap mi yang mitmung tula ing banal mung sakramento bilang pamagmasusi king kafiesta na. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu. Viva Apung Tiago! Viva! Fiesta pu kekatamu ngan. Bayu pu mayari ing kekatamung misa, buri tala pung kilalanan ding menantabe, munang-muna pu, kilalanan ding menantabe tamu pung pari, kaniting kadua king tauling misa, second to the last mass na pu ning kekatamung misa para king kafiesta nang Santiago Apostol ngening July 25. Karin ta pu magbanda. E ya pu by order of handsomeness ini. Karin ta pu magbanda, ing mumuna pung dili i Father Alfred David, ing pung kura paroko na pu ning Santo Tomas de Apostol Parish, Santo Tomas. Ing pung kasiping na, ing kura paroko na pu, ing parish priest na pu ning Nuestra Señora de la Merced Parish, Bahay Pare, Candaba, i Father Aristotel de la Cruz. At ing king kagulutan da pu, ing pung parish vicar na pu ning San Nicolas de Tolentino Parish, Macabebe, Father J. Car Silva. Ing pung kasiping na, ing parish vicar na pu ning Immaculate Conception Parish, Guagua, i Father Benjamin Espiritu the Third. Deni pung kening kabila, ing pung parish priest na pu ning San Guillermo Parish, Bacolor, Father Ariel Limjoco. Ing kasiping na pu, ing kekatamu pung kabalen, ing parish priest na pu ning Holy Rosary Parish, Malusak, Sasmuan, Father Ervin Ray Garcia. Ing kasiping na pu, ing parish priest na pu ning Holy Rosary Parish, Bulacus, Masantol, Father Howell Suarez. At ing kekatamu pung retired clergy, ing kekatamu pung manantabe pu king kekatamung parokya, i Father Charlie Carlos. At siyempre, ing kekatamu pung menimuna king kekatamung banal a misa, the finely and well-carved son of Betis, the Bishop of Caloocan and President of the Catholic Bishops' Conference of the Philippines, Most Reverend Pablo Virgilio Ambo David. Palakpakan tayo po. At buri ku la naman pung pakilala kekayu deng kekatamu pung susunud a magpabie pasibayu at misundu king kekatamung pueblo Levitiko, keni king Betis, deng kekatamu pung kabalen a seminarista. Muna tamu pu kang Brother Ronel David, fourth year philosophy seminarian, i Brother Rolly Teng, ning Missionaries of Faith, palakpakan taya pu. At ing kekatamu pung kapatad a ume na pung maordina king pangadiakono, i Brother Christian Ray Kayanan. Sundu tala pung pangadi deng kekatamu pung magpari at magnasang lungub king bie relihiyoso. Kayari na pu ning misa, atin pung pamangan a makasadya para kekatamu ngan. Pagdamutan tamu pu ing pamangan a sidya da pu ring kekatamung fiesta committee keni pung kekatamung gazebo. Nung pung apansinan yu rin pu, kalual yu pu keni pisamban, nandin pung bayu ko linub, atin pung maragul a kampana, yan pu ing kampanang mebendisyun pu napun keng kekatamung misa na pu ning kekatamung Apostolic Nuncio Charles John Brown, at kalub na pu ning mapilan aldo, milipat ne pu king kekatamung kampanaryo, ban mipalitan ya pu ing mebitak a lumang kampana tamu pu, a milipat naman king kekatamung magawang museum, king kekatamung lumang kumbento. At kareta pung e la pu magbale-bale ring kekatamung fiesta committee kanita pung kafiesta, nung apansin yu pu, e la pu minta karing bale, pero makabuklat la pu ring karelang basket king kilwal na pu ning pisamban, ban tanggap pu karing laus lub a bisang mag-donate pu para karing karelang proyekto para kaniting fiesta, fiestang tutu, masaya at masuyu. Deta pung mamie, God bless pu. Deta pung e pu mamie, God bless pa mu rin pu kekayu. Takutan ku pu kang bishop pu, takamuanan na ku pu. At bukas pu, aldo Martes, kayari na pu ning kekatamung fiesta, panupaya yu pu, misara ya pu ing kekatamung opisina, at ala pung misa king kekatamung parokya, magpainawa la ngan pu ring kekatamung magobra. Kayari na pu ning Apulung Aldo Dalu Baryu at kekatamung nobenaryu at kafiestan. At ing tutuki pung misa kanini, panimunan de pu ring anak nang pari ning Betis, 5:30 PM, at sunud ya pu ing prosesyon pu keng makabang pipaglimbunan. Dakal a dakal pung salamat. Happy fiesta pu kekayu ngan. Viva! Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu ring buntuk yu at manigapu king bendisyun ning Dios. Ing Ginu telakad na kayu babo rang pundasyun ding apostol, bendisyunan na kayu sana alang-alang king kabanalan ampon panalangin da, ning nuan a apostol Santiago. Amen. Ing Ginu pigkalub na kekayu ing turu ampon alimbawa da ring apostol, lalam dang kayampunan, maging talapatutu na kayu sana ning Dios karing sablang tau. Amen. Maging matatag sana ing kasalpantayanan yu, pauli ning pamaniwala yu king turu da ring apostol, king kasaupan ning karelang panalangin, pangaintuliran yu sang miras king alang anggang balayan karin banua. Amen. At bendisyunan na kayu ngan ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa meyari ne, ume na kayu king kapayapan. Salamat king Dios.